Ya, kita lagi memperbaiki mesin cuci front loading. Mereknya LG, tipenya FN1073. Kerusakannya PE. Ya, kita buka dulu. PE, ternyata ada kabel yang bagian ke water level putus, digigit tikus. Sekian ya, gitu aja. Kabel water level putus satu. Kita tes dulu, kita perbaiki dulu, kita sambung dulu itunya, kabel yang putus digigit tikus. Sekian. Gara-gara tikus putus kabelnya. Selangnya juga putus rupanya, pemirsa. Setelah kita sambung, ini sudah kita solder, ini sudah kita ganti selangnya. Ini habis nih. Kita tes dulu. Yuk, kita cuci 30. Nah, ready. Kita terus spin lagi.
selesai. Sekian, terima kasih. Tutup lagi. Sudah normal kembali.